Zapraszamy do wspólnego gotowania z Centrum Leczenia Otyłości oraz Dynia Restowar. Przygotujemy dla Państwa naleśniki z konfiturą z jabłka i gruszki. Jeżeli mają Państwo ochotę na szybki i słodki obiad, to nasze naleśniki będą idealnym pomysłem. Jest to zdrowa alternatywa dla tradycyjnych naleśników. Mąkę pszenną wymienimy na mąkę gryczaną. Dzięki temu uzyskamy ogrom składników mineralnych, w szczególności magnezu, potasu, fosforu, cynku i żelaza. Warto wspomnieć, iż gryka zawiera unikalne białko roślinne, ale także rozpuszczalną i nierozpuszczalną formę frakcji błonnika. Dzięki temu po zjedzeniu takich naleśników będziemy dobrze odżywieni i przez co najmniej parę godzin syci. Posiłek ten przez dodatek jajka i mleka, ale także owoców jest dla nas posiłkiem pełnowartościowym. Zapraszamy. Teraz przyrządzimy sobie naleśniki gryczane z konfiturą z jabłka i gruszki, z laską wanilii i z nutą limonki. Zaczniemy od tego, że w międzyczasie jak będziemy robić sobie naleśniki, to zanim zaczniemy, przygotujemy sobie tą konfiturę, która będzie nam się tam powoli gotowała. Wcześniej przygotowałem sobie tutaj obrane jabłka i gruszki, które są w wodzie z sokiem z cytryny. Wiecie dlaczego? Nie. Dlaczego tam jest woda i cytryna? Nie. Bo jabłko i gruszkę wybierzemy i odstawimy tak sobie na bok, to ona po 5 minutach robi się taka ciemna. Zauważycie to kiedyś w domu? Żeby się taka ciemna, brązowa. A kwasek z cytryny sprawia właśnie to, że te jabłka, jak wrzucimy sobie do takiej wody z kwaskiem, z sokiem z cytryny, to wtedy one trzymają taką świeżość i nie robią się takie brązowe właśnie. Po to się daje wodę i sok z cytryny. Teraz wezmę tak, pokroję wszystkie jabłka i gruszki. Tam obok Was jest garnek, dajcie ten garnek tutaj. Postawcie garnek tutaj. Połóż tutaj obok. Ja szybko pokroję na taką dosyć grubą kostkę te jabłka, także jak nam się będzie robiła ta konfiturka, żeby nam się całkiem nie rozgotowało. Jakbyśmy całkiem rozgotowali te owoce, to nam się zrobiła taka marmolada i nie byłoby widać tych jabłek. A chodzi nam o to, żeby były kawałki tych owoców. Więc taką grubą kostkę pokroję. Wy to zaraz wrzucicie do garnka. I wrzucamy do garnka. Ok. I uwaga teraz. Każdy bierze i wrzuca te jabłka do garnka. No, tylko żeby wszystko w garnku wylądowało, nie gdzieś z boku na ziemi albo na blacie. Słuchajcie, wiecie co to jest? Wanilia. Wanilia. Lubicie wanilię? Na przykład serek waniliowy. Tak? No właśnie. I tą wanilię, ta wanilia się tutaj znajdzie u nas. Natniemy ją sobie, bo cały ten smak i aromat wanilii jest tam w środku. Takie malutkie czarne ziarenka. Musimy ją naciąć na pół. Przetniemy ją o tak, dokładnie na pół. Zobaczcie. I ona nam się przedzieliła. I tu w środku, popatrzcie, wezmę na nóż, ściągnę. Te ziarenka tutaj widzicie? Takie małe czarne ziarenka. To jest cały aromat wanilii. Wszystkie wyciągniemy z tej wanilii i wrzucimy tutaj do garnka, żeby nam się gotowało razem z tymi jabłkami i gruszkami. I oprócz tego, żeby wyciągnąć jak najwięcej aromatu z tej wanilii, całe to też wrzucimy do tego. To będzie się później gotowało nam razem i tą wanilię sobie później wyciągniemy na sam koniec. Do tego jeszcze na orzeźwienia damy sok z limonki. Wyciskamy limonkę. Cały sok trzeba wycisnąć i wlewamy do tego. No, nie takie proste, co? Prawo, lewo. Widzisz, że już tam sok na boki idzie. I dociskaj. No to ja docisnę, bo to trzeba rzeczywiście dużo siły. Mamy troszkę tego soku. Wlewamy teraz ten sok do owoców. Super. No i co? I teraz dajemy jeszcze tylko miód i dajemy sobie na palnik, żeby nam się to gotowało, żeby ta konfiturka nam się gotowała. Teraz Maja doda miodu, proszę bardzo. Tak, żebyś nie rozlała. I dolewaj śmiało łyżkę. No wlewaj tam całą łyżkę. Myślę, że jeszcze 2 takie łyżki śmiało możesz tam dać. Teraz tak, jedna osoba, myślę, że to faceta to poprosimy. Weźmiesz ten gar i zaniesiesz tam, chodź tutaj za mną i położymy na palniku. No, zabieraj ten gar. No, mocno trzymam, dasz radę? Dobra, idziemy. No, super, pięknie. Dobra, palnik mamy włączony. Teraz nam się tutaj będzie gotowało. Zaczniemy, teraz będziemy robili sobie ciasto na naleśniki.
A w międzyczasie jedna osoba, musimy wyznaczyć jedną osobę, która będzie pilnowała tam, czy to nam się gotuje. Bo jak się zagotuje, to musimy pilnować i mieszać tam co jakiś czas. Kto będzie pilnował? Za dużo chętnych. Teraz tak, Maja wlewa mleko. 250 ml. Jeszcze troszkę. Ok. Teraz wody dolewamy tyle samo co mleka. No. Ok, wystarczy. Mamy. Teraz tak, trzepaczkę tutaj Marysia teraz będzie roztrzepywała nam mleko z wodą. Do tego wbijamy jedno jajko. To poczekajcie powoli. Jajko zawsze sobie wbijamy najpierw do miseczki, żeby sprawdzić, czy z tym jajkiem wszystko jest w porządku. Mocno musimy robić skorupkę i tutaj paluszkami próbuj rozedrzeć i wlać to. No. Super, no dokładnie. Okej, wszystko razem z żółtkiem. O, pięknie. Sprawdzamy, czy nie ma żadnych skorupek. Bo jakbyśmy wbili jajko tam od razu i by nam padła skorupka, to już byłoby ciężko ją wyłowić, prawda? A tak to sprawdzamy tutaj, czy nie ma żadnych skorupek. Nie ma. No to wlewamy tam do mleka i do wody. Możesz i mówię, że masz z tyłu. No wlewaj. Super, Marysia cały czas miesza. Super. Do tego dajemy, żeby naleśniczki były słodkie, dajemy cukier brązowy. Cały, weźcie tą miseczkę i z miseczką przechyl miseczkę i sypka. O właśnie. Teraz tak, na mleka dolejemy troszkę oliwy do tego, jak będziemy smażyć, żeby te naleśniki nam nie przybierały do patelni. Jeszcze odrobimy tej oliwy. Super. Okay. Teraz tak, każdy podchodzi i każdy wsypuje po jednej łyżce mąki. Proszę. Napalka jedną łyżkę, powoli. Mieszamy cały czas. Ja przyniosę łyżkę i łyżką sobie zaraz sprawdzimy konsystencję tego naszego ciasta naleśnikowego. Teraz sprawdzimy kocherką, czy to ciasto nie jest dla nas troszeczkę za gęste, tak żeby te naleśniki nam się fajnie smażyły. No, mieszaj. Ja Wam zrobię pierwszego naleśnika, usmażę, ok? Po to, żebyśmy sprawdzili, czy te naleśniki są dobre. Czy będą się dobrze smażyły. Patelnia nam dymi, czyli już bardzo nagrzana. Damy tutaj odrobinę tego oleju kokosowego, tak żeby nam nie przybierały te naleśniczki. Dawaj, następną od razu, następną hotelkę. Dobra. Jeszcze jedno. Dobra. Super. To ciasto jest troszeczkę inne niż takie w domu robicie, bo w domu mama jak robi naleśniki, to robi na mące pszennej, na takiej białej mące. A to jest mąka gryczana i te naleśniki będą się właśnie różniły od tych naleśników zwykłych, które robimy w domu zawsze na mące pszennej. Ok, usmażymy sobie teraz drugiego naleśnika. Jak usmażymy tego naleśnika, damy sobie go na deskę. Konfiturka zaraz będzie gotowa. I sobie zrobimy dwa naleśniczki, dobra? Uwaga, to jest gorące też. Uwaga, przesuwamy się. Przełożymy sobie tę konfiturkę teraz do miseczki. I zobaczcie. Dajemy sobie naleśniczka. Tą stroną mniej wypieszoną. I słuchajcie, Was proszę, żebyście teraz nałożyli tylko łyżkami, bo to mamy wszystko gorące, pamiętajcie. Nakładamy gruszkę teraz na naleśnika. Na połowie naleśnika, tak, do połowy naleśnika. O. To sobie włożymy na bok. I naleśnika zwiniemy sobie tak, bo daliśmy bardzo dużo tego farszu, więc postaramy się go zwinąć tak na pół. Dobrze. I jeszcze raz na pół. Takiego sobie zrobimy trójkącika. Zobaczcie, daliśmy tyle farszu, że aż nam pękł, ale to nic strasznego, bo zrobimy sobie taką z tych pękniętych jabłek, zrobimy sobie taką dekorację. Z pomarańczy zrobimy coś takiego, że ukryjemy sobie taki ładny plasterek, przykryjemy na pół i damy sobie tutaj
przykryjemy tą taką naszą niedoskonałość, która nam się tam pęknam ten naleśnik. I to jest naleśnik gryczany z konfiturą z jabłka i gruszki, z wanilią i miodem, tak? Tak. I to jest gotowe. Dziękuję bardzo za pomoc.